دونك غادي نكملو على الكود ديالنا. عندنا هاد لادريس اي بي 172.16.34.0/16. ما معنى /16 le masque c'est 255.255.0.0. d'accord. اول حاجه خاصنا نديروها هي نعرفوا هذه واش ادريس اي بي ولا ادريس ريزو. سي une adresse IP ou bien c'est une adresse réseau. donc كيفاش ناخذوا هاد لادريس هادي ونحولوها للبينير. donc transfert d'adresse en binaire 10 10 11 00 10 10 11 00 point 16 16 0 128 0 64 0 32 1 pour 16 0 8 0 4 0 2 et 0 1 point 34 c'est 0 128 0 64 1 32 il reste 2 0 16 0 8 0 4 1 et 0 point 0 0 0 0 8 fois multiplié par 255.255.0.0 c'est 1 1 1 1 1 8 fois point 8 fois 8 fois pardon 0 1 2 3 4 5 6 7 8 point 1 2 3 4 5 6 7 et 8. donc résultat de multiplication 1 1 1 c'est 1 0 1 c'est 0 1 1 c'est 1 0 1 c'est 0 1 1 1 1 0 0 point 0 0 0 1 0 0 0 4 fois point 0 0 0 0 1 c'est 0 0 0 0 une fois point 1 2 3 4 5 6 7 et 8. d'accord. passer binaire décimal 172 16.0.0 slash 16. donc هذه adresse IP وهذه هي l'adresse réseau الغسيل اش تنتمي هذه. donc l'adresse réseau 172.16.00/16 l'adresse 172.16.34.0 c'est une adresse IP pas une adresse réseau. donc غادي ندير واحد ليكزامبل في باكيت تريسر. d'accord. donc ناخذ واحد الروتور. الروتور هذا ما فيش لي بور سيريال. ajouter des ports céréales. d'accord. copier et coller. par exemple 4 routeurs. 4 routeurs. donc 4 réseaux locaux. donc 4 machines et relayer les périphériques entre eux. d'accord. quel est le nombre de ce réseau? 1
1. Premier, c'est réseau. Le deuxième. Le quatrième. Le troisième plutôt. Le quatrième sur réseau. Le cinquième sur réseau. Sixième. Et 1, 2, 3, 4, 5, 6 et 7. 7 sur réseau. D'accord. On a 7 sur réseau. L'adresse هذه تنتمي لكلاس بي، يعني ان عندي الحق انني نستعمل 16 البيت نخدم فيهم في البارتي ماشين، و 16 البيت الاولى ما عنديش الحق انني نتوشيها. جي با لو droit de toucher 16 les premiers 16 bits la partie réseau. Donc 172.16, j'ai le droit de créer des sous-réseaux dans les 16 bits qui restent. Donc c'est d'accord. Donc عندي هنايا المجهول عندي هو x. x égale le nombre ديال les sous-réseaux. Le nombre ديال les sous-réseaux عندنا هنايا هو 7 sous-réseaux. Donc هاد 7 خاصها تكتب بواحد الطريقة ديال 2 à la puissance n. 2 à la puissance n. Donc n شحال غادي تكون تتساوي n égale à 3. هنا غنديرو supérieur. Donc n تساوي 3. alors غندي الحق نخدم في هاد 3 د لي بيت الاولانيين مناش من البارتي ماشين. هاد 3 لي بيت فاش عندي الحق نخدم. دونك هاد 3 لي بيت هادو كي غادي يكونوا؟ غادي يكونوا سيدي 172.16. اول حاجه يقدروا ياخذوها هي القيمه 0، ومن بعد منها ولاتي كلشي هادو غياخذوا القيمه 0. عندي 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك هاد 3 الاولين تياخذوا القيمه 0. الا لاحظتوا هذا راه بالديسيمال، سيت بارتي سي اون ديسيمال، وهاد البارتي هادي سي اون بينير. داكوغ. دونك الا حولنا الديسيمال اشرت هنا بوان 16 بوان 0 بوان 0. هذه هي لادغيس الاولانيه اللي غادي نلقى الى هادو كلهم خداو القيمه 0. شكون هما هادو؟ هادو هما اللي بقاو في البارتي ماشين. علاش؟ لان داك لو نومبر اللي تلقاو تنزيدوه على شحال عندي اصلا في لادغيس باش نلقى الماسك جديد. comment trouver le nouveau masque sur réseau? C'est le nombre de bits. Dans ce cas, c'est 3. Le nombre de bits utilisés pour créer des sous-réseaux. Actuellement, on a 7 sous-réseaux, donc on a besoin de 3 bits, plus le masque, le premier masque de sous-réseau, c'est 16. Donc, 16 plus 3 nous donne 19. D'accord. Donc, le préfixe, c'est 19. La dernière adresse, c'est 172.16.000 et tous
les autres bits, prenez la valeur 1. Donc, si on convertit en décimale, c'est 1, 2 à la puissance 0, plus 2 à la puissance 1, plus 2 à la puissance 2, plus 2 à la puissance 3, plus 2 à la puissance 4. Donc, c'est 31 points. 2 à la puissance 0, 2 à la puissance 1, à la puissance 2, à la puissance 3, à la puissance 4, à la puissance 5, à la puissance 6, à la puissance 7. Donc 1 et 2, c'est 3, 4, c'est 7, 8, c'est 15, 16, 32, 32, c'est 66, 64, c'est 127, et 128 plus 127, c'est 255. Préfixe, c'est 19. Donc, la première adresse nommée adresse raison. La dernière adresse, c'est l'adresse de diffusion ou bien l'adresse broadcast. Le deuxième sous-réseau, c'est 126. Quand c'est le cinquième. Le sixième bit, prenez la valeur 1. Ou bien, le premier bit de 3 bits dont on a besoin pour créer le sous-réseau, prenez la valeur 1. Il a البيت الاول من هاد ثلاث لي بيت اللي خدينا باش نكريو لي سوريزون خدا القيمه 1. دونك لادريسه تولي هي صفر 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 بوان صفر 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 8 fois. Alors l'adresse c'est 101.16.32.0 32 سلاش 19. بالنسبة للماسك تيبقى ديما هو نفسه. علاش؟ لأن خدامين بماسك فيكس، يعني اللي تيهمني هنايا هو اش؟ هو العدد ديال لي سويزون ماشي العدد ديال لي ماشين. الوغ هنا تنخدمو بماسك فيكس بحيث ان الديكوباج يكون سيميتريك، يعني نفس العدد ديال لي زادريس اللي كاينه في كل سويزون. دونك ديرنيير ادريس سي 16.001 et le reste des bits, prenez la valeur 1. Donc l'adresse c'est 191. تنسهل عليه القضيه هو انها تعتبر هذه كوم سويت اللي تنزيد بشحال نفس العدد باش تنزيد هنا هو نفسه اللي تنزيد هنايا، يعني سويت ديال 32. الوغ quatrième adresse, troisième adresse c'est 16.64. اشنا هي 64؟ هي الى هادو خداو القيمه تاع هذا خدا القيمه 1. داكوغ؟ حتى لاش؟ حتى الى تا هذا خدا القيمه 1 يعني غادي يعطيني ديزولي بوان زيرو هنايا بوان. الى خدا هذا القيمه 1 هاد جوج خداو القيمه 1 يعطيني هنايا 95.255. دونك لقينا دابا 3. الرابع
172.16 هادو دايما معمهمش يتبدلو. 96 فين تيكمل واحد تيبدا لاخر. دونك l'adresse broadcast plus 1 nous donne l'adresse raison du sous-raison suivant. Point 0 اشنا هي هادي؟ هي هنا غادي نزيد بديك السويت غاديني 127.255. D'accord. الوغ عندنا هنايا اول حاجه بدينا فيها 3 الاصفار، 2 الاصفار 1 0 10 0 11. من بعد منها في 128 غادي نلقاو 1 0 0 وانت غادي يكمل في 1 0 0 وهنايا كله خدا القيمه 1. يعني هنا فين غادي نقص. سانكيام هو اش هو 172.16.128.0 اللي هو هذا كما قلنا 128 فين حتى 172.16.128 بلس 31 159.255 اللي بعد منه 172.16.160.0. شنو هو هذا؟ هو الى درنا هنايا القيمه 1 وهنايا درنا فيه حتى هو القيمه 1. دونك هاد 3 تيوليو هما كيعطيونا لي سو-ريزون اللي نحتاجهم. مية وثنين وسبعين بوان ستاش 160 زائد 31 تعطينا 191.255. 172.16 بوان ديزولي انا 191 ماشي 192. 192 اشنو هي 192؟ هي 1 1 وهذا حنا القيمة 0. هنا ياخد القيمة 0 هي غتعني 192.0 172.16.192 plus 31 ça donne 172.16.224.0 نمشي التالين حتى 172.16.255.255. دونك عندنا شحال؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ديال سو-ريزون 2 à la puissance n égale à 8. داكوغ دونك غادي نبداو نوزعو هاد لي سو-ريزون على لي ماشين اللي عندنا هنايا. الوغ هذا غيكون الاول 172.16.0.0 سلاش 19. هذا غيكون 172.16.32
بوان زيرو سلاش 19. قلنا هاد 19 ملي جبناها هذا غادي يكون 172 بوان 16 بوان 64 بوان زيرو 19. وهذا الأخير غادي يكون 172 بوان 16 بوان 96 بوان زيرو بوان 19. كملت؟ لا، حتى هادو خاصهم ياخدو لي زادريس ريزو ديالهم. دونك 172 بوان 16 بوان 128 بوان زيرو 19 172 بوان 16 بوان 160 بوان زيرو 19. وفي الأخير 172 بوان 16 بوان 100 وصلنا هنايا عندنا 0 32 عندنا 64 عندنا 96 128 160 و172. كتلاحظوا معنا هما هادوك 7 ديال لي سورس. بوان 192 بوان زيرو 19. دونك نبدا نعطي لي زادريس اي بي لي زانترفاس. دونك اول انترفاس عندنا هو هذا كونفتي اند نورمالمون هذا غيكون جيجا انترنت. لا، قال لي ما كاينش حتى واحد سميتو جيجا انترنت هنايا. نقدروا ان حنا نعرفوا شنو هو، يا اما نديرو زائد ونديرو شاو انترفيس تيقول لي لي زانترفيس اللي كاينين. كاين فاست ايثرنت 00 وعندنا فاست ايثرنت 01 وعندنا سيريال 00 سيريال 001 والسيريال 010 والسيريال 011. دونك العدد ديال لي زانترفاس اللي كاينين هنايا هو 4 ديال لي زانترفاس سيريال وجوج ديال لي زانترفاس فاز ايثرنت. دونك كونفتي الا كنت هنايا وبغيتني نفس العمليه ندير داو شو انترفيس. هاد داو هادي بلا ما نعاود نرجع المود انفيريور. داكوغ نفس الريزولتا اللي غادي تكون عندي. داكوغ دونك ندخل انترفاس اف 00 نشوف واش غادي يخدم. نو شات داون نبان لكم نوت اكتيفا ومن بعد نعطيه لادريس اي بي ادريس 172.16.0.1 و ما تنديرش البريفيكس، تندير الماسك كوريسبوندون على البريفيكس. علاش عطينا 0.1؟ لان la première adresse 00 et la dernière adresse dans ce cas c'est 31.255 à ne pas utiliser. J'ai pas le droit d'utiliser ces deux adresses. Donc 255 alors IP adresse 12 16 01 donc 255 عندنا 19. دونك اشنو هي 19 بيفيك 19 في الماسك؟ هو 3 ديال لي بيت الاولانيين ياخذوا القيمه 1. دونك 128 زائد 64 زائد 32 30
224.0. نمشيو للانترفاس الاخر اللي هو S010. كتلاحظوا ان من فوق منه كاينه واحد الساعه، دونك داك اللي فوق منه الساعه تيتسمى دي سي او. في واحد لا ليزون سيريال لا بدا واحد فيهم يكون مكونفيغيري كوم كوا دي سي او، يكون انترفاس دي سي او. دونك كيفاش نقدر انني حددنا داك هو دي سي او؟ الوغ قلنا انترفاس اس 010 نشط داون نعطيه لادريس تامي اي بي ادريس من هاد البلاج، دونك غتكون 172.16.128.1. نفس الماسك، دائما الماسك يبقى هو نفسه لو ميم ماسك. وباش نحددنا هذا هو دي سي او تندير هاد الكوموند كلوكيت ونعطيه واحد الفريكونس. باغ اكزومبل نخدم هنا 64,000. داكوغ، دونك هذا الروتور هذا ساليتو. ندخل لهذا الروتور ونبدا. تيقول لي انا الاسيستون بغيتي نعطيك دي كيستيون بقى تجاوب عليهم، الهوست نيم، لاين كونسول انسي سويت. نقول لي لا، بغي نخدم انايا كلشي مانيوالمون. دونك نيفل كونفتي. بالنسبه للناس ديال البريمير او الناس ديال الباك بو، من الاحسن تكتبوا لي كوموند كاملين، يعني بحال هادي كونفيغور تيرمينال. هنايا ما عرفتش لنا خاصني نخرج المود بريفيليجي كونفيغور. علاش قلت هاد الكلام؟ لان غدوزو ليكزامان سانتيز، يعني في الواقع. دونك خاص تعرف تكتب الكوموند كامله. دونك كونفيغور تيرمينال. داكوغ، دونك نبداو دائما بلي زانترفاس اللي موالين اللوكال. الوغ شت داون بي ادريس 12.16.32.1 255.255.224.0. concernant هاد لي زانترفاس نشوف هذا S00 ما كايناش الساعه، دونك هذا دي تي او، الانترفاس دي تي او، دي سي او دي تي او. انترفاس دي تي او فواحد ليزون سيريال. l'un des interfaces est un interface DCE dans lequel on configurait la commande clocate. L'autre c'est DTE. Je n'ai pas besoin de la configurer. Donc shutdown l'adresse IP, donc int s0/0/ le shutdown. Donc les LED sont changés leur statut à to app, change state to app, IP adresse 16.128.2 adresse من هاد البلاج هذا point 1 point 2 128.1 122.2 128.2 255.255.224.0. Ouais, espace. D'accord. Notre interface S001, c'est DCE. DCE. Int
S001. Shutdown. IP adresse, une adresse qui appartient au réseau 172.16.160. Donc, la première adresse utilisable, c'est 1. 255, 255, 224 et 0. Bien sûr, tel que c'est un DCE, il faut configurer le create. D'accord. Troisième routeur. Donc c'est S000 DTE. Mais premièrement, on va commencer par la configuration des interfaces locales. Donc configure terminal, il faut écrire la commande complète, conft. Donc interface F00, puisque ce sont la même marque, c'est le même type des interfaces pour tous les routeurs. Fast 00. Si il existe deux marques différentes, peut-être les types des interfaces sont les mêmes ou bien différents. Par exemple, E00 pour Ethernet 00, F00 pour Fast Ethernet 00 et G00 pour Giga Ethernet 00. Donc, no shutdown. Une adresse IP qui appartient au troisième réseau, c'est 64.1. Comme on a dit dans les séances précédentes, j'ai pas le droit d'utiliser l'adresse 64.0. 64.0, c'est une adresse réseau, pas une adresse de une adresse IP pour les machines. Par contre, je peux utiliser 65.0. C'est une adresse qui appartient aux plages utilisables. 65.0. Mais 64.0, c'est une adresse réseau. Les adresses comprises entre 64.0, 64.1 jusqu'à 95 plutôt, 95.254, ce sont les adresses utilisables. La première adresse 64.0 et la dernière qui sera 95.255, ce sont des adresses que j'ai pas le droit d'utiliser. Donc après l'interface, c'est, je crois, c'est S, oui, c'est S0/0. Le shutdown, IP adresse. Je peux commencer par la configuration de l'adresse IP, ou bien ou bien par l'activation de l'interface, quel que soit, no shutdown, ou bien l'adresse IP adresse. Je peux commencer par n'importe quelle adresse, c'est pareil, n'importe quelle commande. Donc IP adresse c'est 112.16.64.1. L'utilisation de la première adresse du place, c'est facultatif, mais c'est recommandé de utiliser
la première ou bien la dernière adresse du plage. C'est pas la première ou bien la dernière adresse du réseau. La première ou bien la dernière adresse du plage. C'est recommandé de l'utiliser. Ouais. Ah ouais. Je prenais une adresse du réseau 172.16.160. C'est pas du réseau 64. C'est 160. Donc, overlaps. Donc c'est 160. Point. J'ai déjà utilisé 161. Donc je peux utiliser 162. Dernière interface, c'est 001. Comme vous voyez, c'est l'interface DCE. Donc, 001. C'est bon. Donc, S001. Alors, le shutdown. IP adresse 172.16.192.1 255, 255, 224 et 0. Donc, clock rate, tel que c'est un DCE, 64 000. D'accord. Le dernier routeur. Enable. Configure terminal. Le shutdown. Interface F00. Le shutdown. IP adresse 172.16.96.1 255, 255, 224.0. L'interface serial, c'est S000. Le shutdown, tel que puisque c'est un DTE, j'ai pas besoin de configurer la commande clock rate. Donc pour l'adresse, c'est IP adresse 172.16.192.2. Le masque 255, 255, 224.0. Et j'ai terminé l'attribution des adresses aux interfaces du routeur.